Sa leksyon ta po niyan, ma-practice kita kung paano ang pag-add and subtract ng mga polynomials. Halimbawa po, ini-ang sa to yang given problem. Isumada ta ang trinomial na ini 2x squared plus 6x plus 5 and 3x squared minus 2x minus 1. So paano ta po ini i-add? Kung babalikan ta po ang nakaagitang leksyon, sabi ta pwede ta ining gamitan kang mga inaapod na manipulatives. Ining 2x squared, ini po ang satuyang representation. Ining 6x, ini man po ang satuyang representation. Ang positive 5, iyo po ini. Then, ang visual representation po kang 3x squared, tulong kwadrado na ang sukol x by x. Pero hindi po ta minus 2x, isipon po nindo ini na negative 2x. So, duwang pulang negative x, and hindi po negative 1, so pula man po ginara siya. Then, the main idea behind adding and subtracting polynomials is to add like terms. So, grupo-grupo po niya to itong mga like terms. Ining mga x squared, tiripon. Ining mga x's, tiripon. Ining mga constants, tiripon man po. Igwa kitang 5 x squared. So, pidita po sinang itiripon, and yun na po ining 5x squared. Igdi, igwang pula sa kaagwang negative. Ta may sarong positive, sarong negative, sarong positive, sarong negative. Ipapadis-padis na po sarong pula sa kasarong negative ta ma-form sinda kang inaputang 0 pair. Pag pig-add ta po ang positive x saka negative x, ang result 0, so pwede ta po sindang i-cancel. So halion ta po itong mga padis-padis na 0 pair. Then ang natada po, 1, 2, 3, 4. So ini pong 6x minus 2x, magi na lang siyang 4x. Igdi man po, ining 1 saka negative 1 ma-form ning 0 pair. So halion ta po, ang natada is 1, 2, 3, 4. So 5 minus 1 equals 4. So yun na po ni ang sum kaining duwang trinomials na iyan. 5x squared plus 4x plus 4. Iyo po ang satuyang final answer. Ngunyan po, paano kung mayo na itong satuyang manipulatives? Paano ta po ini isusumada mayo na ning tabang ka itong mga visualization ta? Ang gigipon ta po is ililinya dati sinda column by column kung arin ang magkapareho or mga like terms. So isurat ta po 2x squared plus 6x plus 5. Ini pong 3x squared kalinyada ka ining 2x squared ta magkapareho sinda. Ini pong 6x saka negative 2x like terms man sinda, ining mga constant, yaan man po sa sarong column. Then, i-add ta po vertically. 3 plus 2 is 5, then copy x squared. Gusto sabihin, 2 kwadrado sa katulong kwadrado equals 5 kwadrado. Then, positive 6x minus 2x is 4x. Positive pang result. Isipon po ninda ini, igwa kamong 6 pesos, igwa kamong utang ning 2 pesos. So, ang result is, igwa ka pong natadang 4 pesos. Of course, 5 minus 1 is 4. Mahiling po nindo na, ang resulta ta po sa baba, parehas kang resulta sa taas. And dako ata po ini, namayo ng tabang ka itong mga visual aids. Ngunyan po, mag-practice pa kita mayo ng gamit ng manipulatives. So halimbawa po, ang sa problem ini, isumada ta ang 4k to the 4th plus 14 plus 4k squared plus negative 3k to the 4th minus 14k squared minus 8. So ano po ang prinsipyo para mag-add or subtract ng polynomials? Ang prinsipyo po is only like terms can be added or subtracted. So kaipunta pong ma-identify itong mga like terms. Arin po ang mga like terms. Ito pong may the same variable sa ka-exponent. So, k to the 4th and k to the 4th are like terms. So, lagan ta po ning marka. Ining 4k to the 4th saka negative 3k to the 4th like terms po sila. Kaya ginamitan kong red circle pareho sinda. Igdi man po, iko kita ning positive 4k squared. Isipon po niya to na ining operation na ini, iyo ang sign ka ining 4k squared. Saka ining negative 14k squared, magkapareho man po sinda. And lastly, ini pong mga constant 14, positive 14, and negative 8. Lagan man po niya to ning marka. Ngunyan, tripunon po niya to itong mga like terms in columns. So, ini magkapareho, ini mga like terms, ini mga like terms. So, gabusin da mga like terms column by column. Then, isumada ta po. 4k to the 4th minus 3k to the 4th is 1k to the 4th. Hindi man po, positive 4k squared minus 14k squared is negative 10k squared. Notice po na negative ang sign niya, kaya minus na ini. Tamas dakol ang utang kan sa income. Igdi man po, igwa ka ning income na 14, igwa ka ning gastos na 8, so igwa ka papunta dang 6. And iyon na po ni ang satuyang final answer. So, sa masunod po, hilingon ta naman kung paano ang mag-subtract ning polynomials. Halimbawa, igwa kitang trinomial
minus another trinomial. Ang prinsipyo po na ginagamit igdi sa pag-subtract, iyo po ang definition kang subtraction. Subtraction is the addition of additive inverse. Ano pong gusto sabihin kayan? Pag po kita ning minus sign igdi na nagsusunod sa grouping symbol, sasaranglean ta po ang mga signs sa laog kang parenthesis kang inaapod na additive inverse. From positive to negative, from negative to positive. Gibon po niya ito yan. Igdi, pag mayong sign, ang gusto sabihin, positive po ang sign igdi, so halion ta lang ang grouping symbol. Kopyaon ta lang sinda kabos. Pero hindi po, ta may minus sign, subtraction, i-add ta ang additive inverse. Ang sign po is negative 3k to the fourth, magiging na siyang positive. So, positive 3k to the fourth. Hindi po, ikaw kita ng plus 14k squared, kung anong ta ang additive inverse. So, ang inverse kang plus is minus. Kaya naging ang minus 14k squared. Hindi po, ta minus, magiging man siyang plus 8. So, yun po yan ang gusto sabihin kang subtraction as adding the additive inverse. Igual lang kitang extra step, i-convert ta from subtraction, ngunya naging na siyang addition. Mayo na sinang parenthesis. So, i-identify ta na ang mga like terms. Ini pong 4k to the fourth saka 3k to the fourth, like terms inda. Ining plus 4k squared saka minus 14k squared. Ining plus 14 saka plus 8, mga like terms man sinda. So, araw kang ginibuta sa nakaagi, irelinyada ta po ang mga like terms and i-perform ta na ang addition. Dawa po, subtract na kalaig di, lingawan na po nindo yan, ini na lang ang mga signs na sa tuyang i-add. Tapi convert na from subtraction to addition. So, 4k to the fourth plus 3k to the fourth is 7k to the fourth. Notice po na dayang piga-add ang exponent. Ang piga-add lang ang numerical coefficients. Igdiman po, plus 4 minus 14, negative 10, k to the second. And lastly, 14 plus 8 is equal to positive 22. And yun na po ni ang satuyang final answer. So, arog po kayan ang pag-add and subtract nin mga polynomials. So, salamat po maraya. Asin maghiringan po kita sa sunod ng leksyon di sa Bicol Math. Ako po si Lando Assistant, taga Calabanga.